ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသော သုခပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ လောဘမီး ဒေါသမီး မောဟမီးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ Senamanī yaraṇāni buddhaṃ, buddhaṃ yaraṇānaṃ garaṃ, garaṇī saraṇaṃ, khippameva samijjhatu. Senamanī yaraṇāni dhammaṃ, dhammaṃ yaraṇānaṃ garaṃ, garaṇī saraṇaṃ, khippameva samijjhatu. Senamanī yaraṇāni saṅghaṃ, saṅghaṃ yaraṇānaṃ garaṃ, garaṇī saraṇaṃ, khippameva samijjhatu. Arahaṃ bhiyānaṃ saraṃ dukkhadaṃ amitaṃ buddhassa lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvaṃ samaramakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ pranamāmi jinaṃ. Arahaṃ bhiyānaṃ sayaṃ dukkhadaṃ amitaṃ buddhassa lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvaṃ samaramakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ pranamāmi jinaṃ. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.